Mobil Kijang kebakar. Kenapa ini? Wah, mobilnya hancur. Habis sudah. Waduh. Mobil Kijang kebakar di bawah JPO.